kenapa abang pergi tinggalkan Sari sendiri? 10 tahun kita usaha kesana kemari. Kita berdua berdoa ke Gunung Kekuban agar dikaruniai anak. Ya, Gunung Kekuban, tempat orang-orang menaruh mimpi. Sari ingat, saat itu abang janji akan berkorban sepasang kerbau jika Sari hamil. Tapi abang malah ingkari. Bang Sarba, sepeninggal abang, semua tunjuk menunjuk ke Sari. Mereka bilang, "Hei Mayang Sari, kau tumbalkan suamimu demi mendapatkan anak." Bahkan mereka bilang Sari pembunuh. Pembunuh, Bang. Ya elah. Cuma segitu doang kemampuan lu. Cemen lu semua. Gua Jarno bakal rampok semua yang udah dirampas sama rakyat. Aduh. Capek juga gua sampai hari gini terus. Dulu gua punya teman namanya Sarma. Dia yang selalu ingetin gua buat yang rampok kayak gitu. Tapi sekarang dia udah mati. Ninggalin bini sama anaknya. Kagak berubah dia dari dulu. Cinta gua juga kagak pernah dia terima. Liatin aja. Gua bakal ngelakuin apa aja buat dapetin dia. Gua bakal bikin dia tergila-gila. Ingsun Anwar saturune warana apa? Tatak sula, papak sungsa. Marayaksan, pulang. Wong edan anak-anak mati beranak. Mayang Sari si borok tong-tong kekitu kekidang. Kaki cai gede nurut kajampang. Mayang Sari, Mayang Sari, sliramu slira si jampang. Arek jampang boso milih. Mayang Sari ra iso nolak. Duhai jampang, kekasih yang membuatku menangis, tertawa, dan hidup. Duhai rasa cinta yang menambahkan aku gelora setiap malam. Cinta yang kau bawa padaku sungguh memabukkan. Hingga orang-orang memanggilku si gila yang senang merintih dan menangis merindukan. Mereka mengatakan aku telah tersesat. Duhai, Oge nyari kebo. Mana dua ekor lagi. Ditambah aye kagak punya duit. Gimana caranya? Tar dulu, tar dulu. Itu tadi suara kebo. Iya benar. Ini kan rumahnya Haji Saud juragan kebo. Apa gue ambil aja kebonya Haji Saud? Mumpung lagi sepi. Gue juga butuh banget. Ayo, Bu. Gua ketahuan. Gua harus lari. Ini hari sial gua. Jampang, jampang. Jampang. Katakan padaku, mengapa kau lakukan itu? Jangan biarkan nafsu kuat menggoda, mengoyak, merusak. Kau mencuri untuk dirimu sendiri, Jampang. Menodai cinta suci itu dengan tipu daya sihir.